disunahkannya mengangkat tangan ketika di waktu sholat. Kapan kita disunahkan mengangkat tangan di waktu sholat? Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mardatillah wa syafa'ati rasulillah wa rijabati wa likulliyatin sholihah khususun lahadrati wa syafa'at al-kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Akhusul akhas walhamdulillah syaikhuna wa murabbi arwahina sumbah yang tidak ada masalah wa zawjatihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa talamizihi wa ahli buyutina wa dzurriyyatina wa jama'iyah majlis mabinati syai'ulillahi wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil muslimin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Pada malam ini alhamdulillah bahwa bisa hadir di majelis ini. Alhamdulillah pinaringan selamat sehat sedoyo. Sehat mboten? Alhamdulillah. Bila kanthi menika monggo kita ikraraken bi qaulina tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat beserta salam marilah kita aturkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau adalah satu-satunya nabi yang senantiasa kita damba-dambakan syafaatnya. Mudah-mudahan dengan hadirnya kita di majelis ilmu, mugi-mugi Allah tansah nyadhet dhateng kita termasuk umatipun Rasulullah ingkang estu-estu pikantuk syafaatipun Rasulullah barokah saking tholaqul ilmi. Amin amin ya rabbal alamin. Kemarin kita sampai tentang tasydidnya bacaan Fatihah. Untuk malam ini kita bahas tentang sesuatu yang mungkin sudah atau sering kita lakukan, sering kita lampai, bahkan asring banget setiap kita sholat pasti melakukan. Tapi mungkin kemarin-kemarin kita hanya sekedar derek, belum tahu tentang ilmunya. Apa itu? Tentang masalah mengangkat tangan yang disunahkan di waktu sholat. Makanya malam ini kita bahas tentang disunahkannya mengangkat tangan ketika di waktu sholat. Kemarin-kemarin mungkin kita aku bisa sholat, kayak kok do melu ngangkat, kayak kok sampun do ngangkat tangan, aku melu-melu ngangkat tangan. Bahkan kadang ada juga yang bablasan, setiap tambah rakaat, setiap habis dari duduk ataupun bahkan sewu
mau menambah rakaat, entah itu dari rakaat 1, 2, 3, bahkan ajeng rakaat kesekawan mawon, kadang kebablasan sami mengangkat tangan. Ada nggak seperti itu? Kita bahas malam ini. Kapan kita disunahkan mengangkat tangan di waktu sholat? Di sini disebutkan hadza utawi iki perkara kang bakal hadir ing dalem benggali bagi musannaf iku faslun ana anggitan sumiji rupane faslun yusannu raful yadain fi arba'ati mawadhi'a yusannu den sunataken apa sing den sunataken raful yadaini ngangkat tangan loro fi arba'ati mawadhi'a ing dalem papat pira-pira panggonan. Disunahkan mengangkat kedua tangan di waktu sholat itu hanya ada 4 tempat. Ada 4 pekerjaan atau 4 tempat yang mana kita disunahkan mengangkat tangan. Kadang itu sing kebablasan, nanti kita bahas bareng-bareng. Bertahiyat ba'da rakaat pertama mau rakaat kedua, wonten mboten kira-kira yang mengangkat tangan? Ada ndak? Ada. Nanti kita bahas itu termasuk sunnah atau tidak? Apa malah muspo? Berarti nek muspo niku eman-eman mboten? Nah, kita nanti bahas bareng-bareng. Yang pertama, indatan dirupane papat indatan kabiratil ikhrami ing dalem nalikane takbiratul ihram niki. Beratus kapan takbiratul ihram itu? Beratus wekdal kiyamba mulai sholat. Begitu usolli fardul maghribi 3 rakaat mustaqbil qiblati lahir ya mbak Allahu Akbar. Nah, Allahu Akbar engkang pertama inilah yang dinamakan dengan takbiratul ihram. Nah, di waktu itulah kita disunahkan mengangkat tangan. Paham ya? Yang pertama kita tahu napa to kok dadak Allahu Akbar dadak ngangkat tangan tuh napa to? Kita sekarang udah tahu. Oh, ternyata iku sunah. Kadang wonten ingkang kebablasan ana salat takbiratul ihram kok orang ngangkat tangan. Kinten-kinten sah mboten? Sah. Kenapa? Karena ini sunnah. Beratas menawi sunat dilakukan mendapat pahala, mboten dilampahi nggih mboten dados napa. Namanya aja sunnah. Sunnahnya sunnah apa? Sunnah hayat. Napa? Sunnah hayat. Jadi sunat niku enten sunat ab'ad, enten hayat. Paham ya? Allahu Akbar ingkang pertama pun wastani takbiratul ihram. Nah, kita ngangkat itu hukumnya sunnah. Nomor kali wa indar ruku'i lan ing dalem nalikane ruku'. Wa indar ruku'i lan ing dalem nalikane arep ruku'. Begitu kita setelah membaca Fatihah utawa nyun sewu nek kiambak dados makmum salat yang jahar seperti maghrib, isya, subuh, begitu imam sudah membaca yang namanya surat-suratan ajeng ruku utawi salat napa mawon, entah itu sirri entah itu jahar, ketika kita akan ruku disunahkan mengangkat tangan. Onten sing lampahi alhamdulillah, dene mboten ayo belajar bareng-bareng melakukan kesunahan. Kenapa? Karena ketika kita melakukan kesunahan di dalam sholat, beratas nilai daripada kita sholat itu akan bertambah. Sok lampahi mboten Mas Adi? Ajeng ruku sok ngangkat tangan mboten? Nggih.
Mas Dani Nggih. jenengan yawan ahli sunnah wal jamaah, maka sedikit apapun, sekecil apapun kesunahan, ayo bareng-bareng kita lampahi belajar. Ngaten nggih? Nggih. Ajeng rukuk begitu sampun waladhdallin. Nah, entah itu surat apapun disunahke Allahu Akbar. Nembiru rukuk. Karena wa'indar rukungi lan ing dalem nalikane ruku. Maksudnya napa? Ketika akan melakukan ruku. Sok nglampahi mboten? Nggih. Nomor 3, wa indal i'tidal lan ing dalem nalikane i'tidal. Wa indal i'tidal lan ing dalem nalilan kaping telune ing dalem nalikane i'tidal. Bangun dari ruku, akan melakukan i'tidal. Setelah ruku ya juga disunahkan Allahu Akbar, mengangkat tangan 2. Sok nglampahi mboten? Nggih. Mas Dani? Mas Dani, Mas Adi? Nggih. Nggih, naminipun sunnah. Mungkin kita kemarin-kemarin sudah terbiasa melakukan seperti ini, tapi kita karena belum tahu, mungkin krono manut karo manut, melu karo melu. Cara wong Jawa le Mas Tani, cara cah pondok gunane fathul jari. Napa? Fathul jari. Padahal mboten enten kitab fathul jari niku. Wonten fathul qarib, fathul mu'in, fathul wahab. Anjur kan jari ini. Ah, itu ditambahi kira ana cah pondok fathul jari. Ah, nek Mas Adi, Mas Wiwi sing pundho nikah, Pak Alfat gede meneh mboten Fathul Jari, wonten kitab sing pun babagan nikah namine Fathul Izar. Wah, kira Mas Bokir kok ya. Fathul Izar no, fathu itu maknane buka, izar iku jari. Artine maknane buka jari. Ya sinten sing dibuka? Ayo nek sing pun bojo sing nek sing dereng-dereng bojo ya kepengin tok. Nggih mboten? Nah, namine Mas Dani Fathul Izar. Betul fathul jari. Fathu iku buka, izar iku jari. Cara Mas Pak Dedi, Pak Alfat yang dari Jawa Barat sana, Jakarta atau Jawa Barat ya? Ya Bekasi, Jawa Barat. Buka sarung. Nek wong lanang buka sarung. Nek wong Jawa buka kembenan. Gitu betul. Wah, Mas Rohman karo Mas Dani gur mikir sok kaya ngopo ngono. Buka jari iki kaya ngopo. Jebule sakete kaya jari Mbah Ni Putri. Nah, nek sakniki tiyang camen laren nem-nem nopo kadang sok ngangge jari mboten? Mboten. Ya ngerti Mbah-mbah wong kali angkrik, Mas Dani mbah-mbah dong ngangge jangkrik to. Nek tiyang sedotopo enten mboten ngangge jari. Pun jarang, apalagi orang Botro, Potro Bangsan. Mana lagi nih? Panjang Baru ada enggak? Simbah pun kadang udah ada ya. Anak diantong kali angkrik, mesti enten nggih Mas Dani nggih. Apalagi nyun sewu Mas Dani biasa buka jari Mas, tukang syuting, tukang moto nganten gitu. Mbak jari dibuka sithik. Nah, arti foto. Itu kadang nginjing-nginjing gitu Mas Dani. Nah, nggih. Ini kok kayak buka-buka ini belum rasake lek yo sak tenan to. Yang nomor 3, wa indal i'tidali, ketika akan i'tidal atau bangun dari ruku. Ketika bangun dari ruku akan melakukan i'tidal, disunahkan untuk melakukan mengangkat kedua tangan. Itu hukumnya sunnah. Sunnahnya surat apa? Sunanil hayat utawi pun wastani sunat hayat. Paham nggih? Wa indal qiyamilan kaping papate ing dalem nalikane i'tidal wa indal qiyamilan kaping papate ing dalem nalikane lungguh ngadeg astagfirullah. Wa indal qiyamilan kaping papate ing dalem nalikane ngadeg
ngadeg-ngadeg minat tasyahudi saking tasyahud. Sifate tasyahud al awwali kang pertama. Iki di sini disebutkan ingkang nomor sekawan sunnah daripada mengangkat tangan ketika waktu sholat, yaitu ketika akan berdiri dari tahiyat awal. Beratus rekaat nomor pinten? Rekaat mau rekaat ketiga. Oke, duduk begitu tahiyat awal, gitu, ajeng jumeneng niku disunataken ngangkat kedua tangan. Peruntos dari ilmu nisan iki. Beratus hanya ada berapa? Ada 4. Yang pertama ketika takbiratul ihram, mau ruku, setelah ruku, dan berdiri ketika akan rakaat ketiga atau berdiri dari tahiyat awal. Hanya ada 4. Terus bagaimana ketika saya atau kami mengangkat tangan, delalah ngangkat tangan setiap ajeng tambah rekaat ngangkat tangan. Sunah boten lajeng ngeten iki. Boten. Berarti menawi boten sunah, kita ngangkat tangan ketika dari rekaat pertama mau rekaat kedua, bahkan dari rekaat ketiga mau rekaat keempat ngangkat tangan muspro boten. Ketoke tegak, gitu. Imam mboten ngangkat tangan dadi makmum begitu bar sujud mau rekaat kedua bahkan rekaat keempat Allahu Akbar. Padahal niku teng mriki tidak disebutkan sunnah untuk mengangkat tangan. Kenapa kok tidak sunnah? Kenapa kok tidak sunnah? Kita mboten usah jawabannya, mboten usah ngayal kaleng sunnah. Iki sunnah ngangkat tangan. Jawabannya nyun sewu. Cara semisal ada yang bertanya, nyun sewu. Teng kitab Safinatun Najah ingkang pun sunataken ngangkat asta kalih niku namung wonten sekawan panggenan. Nah, ngangkat tangan ketika akan rakaat kedua, bahkan mau rakaat keempat itu hukumnya tidak sunat. Beratus menawi boten sunat hukume musro. Faqad lagho. Faqad lagho niku napa to? Eman nek dilampahi wis kangelan kadung ngangkat tibake mboten angsal tambah ganjaran. Ketoke rada tegak. Allahu Akbar. Rada tegak mboten? Kaya ya oni kok. Kadang piyantun ngoten niku menawi nyun sewu kadang guyon, kadang malah nyun sewu mboten pirsa, kadang sebelahe utawa cah ciliwe ngangkat tangan sunah. Padahal kadang piyantune mboten mesti pirsa. Itulah pentingnya masalah Kenapa? Setiap kita akan melakukan kesunahan-kesunahan, kita melakukan sesuatu yang didasari dengan ilmu, secara otomatis kita akan tambah ilmunya. Benar betul. Namun sebalik kiambak ngaos atau melakukan apapun tanpa didasari ilmu niku eman-eman. Nanti tak abutke hadis nggih wonten, dawuh para ulama nggih wonten. Intinya nopo, ayolah kita melakukan apapun didasari dengan ilmu. Carane pripun? Kedah kersa ngamos. Nek ki aku ngaji, napa mau jari. Jari sapa? Jari kae. Kae dosa jari meneh. Nek ki aku gak ada pedoman. Oh, ternyata ngangkat tangan kuwi sunnate hanya ada 4. Jari sapa? Jari kitab. Kitab beda napa? Kitab Safinatun Najah. Sing aran sinten? Mbah Nawawi Al-Bantani. Istimewa mboten? Nanti kita ketika ada yang bertanya itu tahu jawabannya. Nah, semang kok iso ngerti kok ngerti? Aku ngaji. Ngajine ndi nang majelis ngopi noti. Lah sing anu sapa? Mahfud. Mahfud sanate kok ngendi? Mbah Yai Maslah. Mbah Maslah kok ngendi? Niki munggah ngantos dumugi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah arti daripada sanad ranti. Terus ngaji niki yo ora angger ngaji, mboten kok nyun sewu angger buka Mbah Google, buka Mbah YouTube, mboten.
kita ngaji gendolan kali para kiai, manut kali para kiai, gandulan sarunge para ulama. Kalau kadang saya punya teman koncone niku mau dibilangin tadi. Namun saat ini karena beliau tobat, subhanallah, sering buat statement, sering buat status tetap buka mati urip derek kiai. Istimewa betul. Mati urip derek kiai. Tak tangat bila kiaimu sapa? Wis penting aku derek kiai NU. Wah, tegak betul kan? Padahal ini saya putrane ini masya Allah, alhamdulillah. Putrane lah rencana kalau tuatune buat. Tatune kebuat, bahkan kemarin habis saya ngajar tiang di penjara. Sembuh ditato ke wajah itu. Tapi kita jangan sekali-kali memandang orang itu dari segi fisiknya. Bocah sing tatunan kebuat niku subhanallah alhamdulillah. Sakniki salate sergap. Nah, makanya kita jangan sekali-kali gampang memvonis seseorang dari segi fisiknya, dari segi casingnya. Sinten ngertos seseorang yang bertubuh seperti itu, yang saya sapa ngerti pancen niku kasih Gusti Allah, kadang tidak tahu. Gini betul. Pancen karo Gusti Allah kita tergi kados ngoten. Gini betul. Nah, makanya kita ndak usah gampang memvonis seseorang dari segi fisiknya, dari segi casingnya. Cara bahasane Mas orang Bekasi, jangan menilai seseorang dari bentuk fisiknya. Gini betul. Sapa ngerti tiang sing dalan kaya ngoten niku hanya sekedar hobi saja seperti itu, nyewu dolanan, gitaran teng dalan. Sapa ngerti piyambune malah segeting masjid. Kita kan ndak tahu. Tapi kadang wonten sing awake resi, ketoke sok ngalim-ngalimu. Ning jebule 1000 salat ora tau. Nah, niku lho. Gini betul. Nah, makane saya ndonga sareng-sareng kiambak sinau seperti ini, belajarlah untuk menjadi yang lebih baik. Allah menilai kita bukan seberapa banyak amalan kita, namun dinilai keistiqomahan kiambak niku pun sepinten to. Ngoten lho. Mboten Allah yang mirsani kiambak niku bukan dari fisike. Wah, fisike sarungan, fisike tegak-tegak jenggote sak dodo, gitu. Pedise dhuwur sak langit bisa. Menyogok langit men bisa. Tidak seperti itu. Kadang wonten sing nganggo pakaian men ketok tegak. Enten mboten? Mantra, wah jasa, enten Mas. Lah terus saya ada seseorang mboten pinter ngawas, bahkan tidak nyantri pun tidak. Nek ra dundang kiai ora gelem. Niku ada. Tapi tibake kan mimpin tahlil ndak bisa. Pantes mboten? Nek ora pianone tegak jajasan, gitu. Nek dundang namung dundang Pak mboten purun. Tapi nek dundang Pak Yai mingo. Tapi nek kan diaturi dan saya monggo panjenengan ingkang mimpin tahlil. Jawabannya, monggo njen mau ingkang enek tak melawan. Padahal ora bisa lho. Ada yang seperti ini. Ya kula nggih imane lho napa jajasan kok mendadak tegak-tegakan. Nah, misalnya kok nang jas, saya pakai jas ini. Saya ini jas kenang-kenangan. Kenang-kenangan ngantenan. Bapak. Ya memang saya dari dulu memang seneng jas. Kenapa? Ayo ini pada dasarnya kita asal di pulau jas-jasan. Jadi orang kalian dari sana aji nang rogo saka busono. Bener aji ning rogo saka busono bener. Leres namung nggih saya bukan serta-merta dumeh pakaiane tegak dan sebagainya nyumpur ketok gagah tidak. Sing mirsani gagah lan orane niku gagahe ati ingkang saged namung Allah Subhanahu wa taala. Apa arti kita gemagah? Ning nyun sewu menungso kadang seorang mikir. Ra mikir napa? Ketok ya ketok gagah-gagah. Ternyata ting budi-budi anane gendong namine kotoran. Nggih betul? Ketoke tegak. Wah, ngene rokoke nek ora enak ra doyan. Gitu. Padahal nek dirokoknya saya kayak ding-dingan asine do semangat. Gitu. Tapi nyun sewu
orang-orang naudzubillah min dzalik kadang ada yang sok gemagus, gaya, wah aku nek rokok nek ora kae ora. Ini nek ra ono wong yo saya nglinting rumah gelem. Ada ndak seperti ini? Nah, nek kula wis dengan alhamdulillah nang rokok alhamdulillah kabeh doyan. Kok doyan, linting gratis gitu. Ngerokok dadak tumbas. Gitu betul? Nah, niki mila monggo sareng-sareng kita belajar untuk menjadi yang lebih baik lagi. Sinoso kiambak nyun sewu saking segede. Ngoten nggih. Allah mirsani dateng kiambak bukan mirsani hasilnya namin nyun sewu prosese kiambak niku sing di kali estu. Nek hasilnya nyun sewu jangan sekali kita membayangkan seperti mie. Nyun sewu mie ini kiambak damel sari mie, damel mie to, mie instan. Nek kiambak hanya sekedar mie instan nyun sewu damel cepet. Kemudian begitu merasakan matang rasanya cepat hilang tidak. Gitu. Nah, kiambak diumpamake kados tiyang masak niku mawon. Nikmati prosesnya. Gitu betul? Nikmati prosesnya. Nek masalah hasilnya kabeh wong wis seneng. Tapi rata-rata orang tidak suka akan prosesnya. Gitu betul? Kados Pak Alfat, gitu. Kemarin sudah menikmati kenikmatannya. Kerja teng ngandhap. Saat ini proses lagi teng inggil mriku. Tapi dari apa yang dirasakan Pak Alfat di Kaliang di Kajuran ada kenikmatan tersendiri yang mungkin tidak kita bisa rasakan. Apa itu? Setiap hari bisa menikmati pemandangan-pemandangan yang indah. Gitu betul? Kiambak nyun sewu arep menikmati kenikmatan sing indah, pemandangan yang indah dadak ngelgake mingkah. Gitu betul? Pak Alfat gratis, Pak kantor Pak Posok ajeng ting puting riko Nepal ya mesti gratis toh. Cara itu saya kan Pak Pos pakai motor kantor pos gitu, etok-etoke munggah padahal asline ya arep selfie munggah mriko gitu. Nggih tok nggawa motor kantor pos, baju pos. Nah, itulah termasuk kenikmatan yang kita mungkin tidak tahu, tapi Allah itu pirsa apa sing karepke adewe. Gitu betul? Mungkin itu berat. Gitu betul? Contoh kadang orang bersyukur itu nyun sewu. Seperti halnya kerja di Indosat, Mas Adi di Indosat. Banyak teman kita yang pingin kerja di Indosat. Banyak tidak Mas? Saking banyaknya. Tapi kadang nyun sewu ada yang sudah bekerja di situ, ngetok wis ngrasake nikmat, wis ngrasake nyun sewu gajine gede, tasih kirang pingin sing gede. Pindah melih mriki. Mboten enten dununge, tidak ada selesainya nuruti dunya. Nggih mboten. Tiyang niku seperti halnya nyun sewu. Pit motor niku tadi lho. Pit motor prima. Mriki asine padha wae tetep dugine bedane tegak karo murah. Nggih mboten? Nah, kula nggih ngoten sami mawon. Nek duwe motor Matic Vario ketoke tegak-tegak Mas Roman. Ning asine apalah arti motor Vario nek cewek ra bojo ra duwe. Mending di prima ning duwe bojo utawa duwe cewek. Nggih mboten? Montore Vario utawa malah nyun sewu mobile tegak-tegak. Ning nyun sewu bojo men dereng gadah. Kale cewek digetak wedi, ayo mending motore prima utawa motore Vespa. Neng alhamdulillah pun gak ada bojo daripada motor Vario umur 30 tahun ora gelem bojo. Ini kata-katanya ora gelem bojo lho iki. Kenapa kok ora gelem bojo? Nyun sewu koden. Aku koden. Aduh, aku lho gajine sementen, motor Vario, mobile semek, mobile mun niki. Mangkene ndek bojo, aduh dadak ngragati anak bojo. Ya mending motor prima, mending motor Vespa ning wani bojo. Nggih mboten Mas? Nah, niki lho Mas Roman. Nggih. Ini hanya sekedar cerita saja. Intinya ayo belajar untuk menjadi orang yang syukur. Karena ketika kita syukur, nikmat dari Gusti Allah akan ditambah. La in syakartum la azidannakum.
lakum. Sinten ingkang syukur kalih Allah badhe ditambahi, entah itu ditambahi nikmate, ditambahi rezekine, ditambahi sehate. Namun semanten ugi menawi kufur naudzubillah. Kufur iku napa to? Nutupi napa ingkang dados kenikmatane Allah ingkang pun paringaken dhateng kita. Kiamat wis diparingi kalih Gusti Allah, wani ra nyambut gawe wis nyambut gawe. Ontene namung kurang kalih kirang. Itulah nabinipun boten syukur. Pun mugi manfaat barokah.